Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Munifumbo. Mwapoyamba nayi mitu yake. Sukulu za ukachenjede azivomereza kukweza fees ndi 10% pa chaka. NRB ikuyembekezeka kuyamba ntchito yopereka ziphaso zaunzika za pamakina a intaneti. Makra ayipempha kubwenza ganizo lovomereza kampani za lamya kukweza mitengo ya mabandulo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Ophunzira msukulu za ukachenjede za boma akuyembekezeka kumakumana ndi kukweza kwa school fees za msukuluzi ndi 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pa chaka. Izi ndikamba kuti unduna wa maphunziro wapereka chilolezo cha pempho lomwe sukuluzi zinalipempha. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Kudzera mukalata, mlembi wamkulu wa mundunawu Akeni Ndala watakuyembekezera kuti kukwezaku kuthandizira kuti sukulu za ukachenjede za dziko lino za boma zizikwanitsa kuzithandiza pa zokha potengera ndi mavuto azachuma amene akuchitika. Andala ayankhula izi pamene amafotokozera zifukwa zimene sukulu za boma zakwezera ndalama zimene ophunzira amayenera kulipira ndi 100 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Iwo ati kukwezaku ndikofunikira kwambiri poonetsetsa kuti kaphunzitsidwe kakhale kapamwamba msukulu za bomazi. Iwo anati sukulu za ukachenjede za boma zimakumana ndi vuto la zachuma limene limakhudza kwambiri ntchito ya ophunzirawa. Pakadali pano bungwe la Civil Society Education Coalition lati ndikofunika kuti boma lipeze njira zokhazikika zopezera ndalama zogwiritsira ntchito msukulu za ukachenjede za boma. Bungwe la National Registration Bureau lati likuchita machawi kuti liyambe kupereka ziphaso zaunzika za pamakina a intaneti kuyambira mwezi wa Seputembala chaka chino. Mlembi wamkulu wa bungweli a Patrick Machika wati ndondomekoyi ili ndi kuthekera kochepetsa ndalama zimene limagwiritsa ntchito popangisa ziphaso makamaka zaunzika za plastiki. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Malinga ndi bungweli, anthu omwe ali ndi lamya zamakono adzikhala ndi mwayi wokhala ndi chiphaso chaunzika mu lamya zawo zam'manja ndipo adzionetsa akafika m'malo osiyanasiyana omwe akufuna thandizo lomwe likuyenera chiphasochi. Mlembi wamkulu wa bungweli a Patrick Machika wati pakadali pano akuyesayesa ndondomeko ya makonoyi pokonzekera kuyikhazikitsa mwezi wa Septemba. Amachika ati kuyambitsa ndondomekoyi kuthandiza kuchepetsa ndalama zimene bungweli limagwiritsa ntchito popangira ziphaso za plasitiki zimene anthu ali nazo. Ukakhala ndi ID cha imene tili nayo pakali panopo timafuna zinthu zambiri kuti tikhale nayo ndikuti timafunanso ndalama zambiri. Pomwe iyi ikhaye kuti iniyo foniyo ndi anu ndiyeno mungopanga ndondomeko yonena kuti ID cha ikhale pafoni pano ndikuti pamenepo tikhanga tikuchotsa ndalama zimene tikanagwiritsa ntchito kuti tipange print ma ID amenewo. Poyankhulapo pa izi, mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa ati ndikofunika kuonetsetsa kuti njirayi isaphinje anthu ena amene alibe lamya zamakono. Akayatsa ati ndikofunikanso kuti boma liyike ndalama zokwanira komanso kulimbikitsa malamulo omwe adziteteza uthenga wa ziphaso zamakonozi. Pakadali pano bungwe la NRB lati lapanga ziphaso za plasitiki zoposa 13 million. Bungwe la Consumers Association of Malawi Kama lapempha Malawi Communications Regulatory Authority Makra kuti libweze ganizo lovomereza kampani za TNM ndi Airtel Malawi kukweza mitengo ya mabandulo oyimbira lamya komanso ogwiritsira ntchito pa makina a intaneti. Mkulu wa Kama John Kapito ati kampanizi zakweza mitengo ya mabandulo awo mosemphana ndi malamulo a dziko lino komanso mosaganizira zakulite ya mabandulo komanso za mavuto azachuma mdziko muno. Daniel Zimba walemba ripoti. Posachedwapa kampani za TNM ndi Airtel Malawi zalengeza kuti zakweza mitengo ya mabandulo awo a internet komanso oyimbira lamya malinga ndi kukwera kwa mitengo ya zinthu. Kampani ya TNM yaonjezera 26 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pa mitengo ya mabandulo ake, ndipo Airtel Malawi yaonjezera 22 kwacha 5 tambala pa 100 kwacha iliyonse pa mitengo ya mabandulo ake kuyambira mwezi uno.
Kutsatira izi anthu akhala akupereka maganizo osiyana pamene ambiri akhala kudandaula malinga ndi mavuto azachuma komanso kukwera kwa mitengo ya katundu amene akukumana nawo mdziko muno. Lachisanu bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA linabweranso poyera kufotokozera anthu kuti linayamba launikira mbali zonse zofunikira lisanavomereze kuti kampani za TNM ndi Airtel Malawi ziwonjezere mitengo ya mabandulo awo. Malinga ndi MACRA, TNM inapempha kuti iwonjezere mitengo ya mabandulo ake ndi 55 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo Airtel inapempha kuwonjezera mitengo yake ndi 47 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, zimene bungwe la MACRA silinagwirizane nazo. Kumapoyankhulapo mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi kama a John Capito ati ngakhale kuti mitengo ya mabandulowa yakwera, quality ya mabandulowa sili bwino, komanso kampani za TNM ndi Airtel zimayenera kuwadziwitsiratu anthu ogula za lingaliro lawo mitengoyo asanayikweze. Iwo ati polephera kuwadziwitsiratu anthu ogula za chiganizo chowonjezera mitengo ya mabandulowo, kampani za TNM ndi Airtel zinachita mosemphana ndi mfundo za mu Communications Act ya mu 2016, choncho pakufunika kuti mitengo yatsopanoyi ayichotsekaye. Malipoti akuonetsa kuti mdziko la Malawi muli anthu pafupifupi 4 million amene akugwiritsa ntchito makina a internet, ndipo anthu pakati pa 13.2 million ndi 15 million ndiwo akugwiritsa ntchito lamya pakadali pano. Bungwe la Economic Freedom Movement lasankha a William Precious Chikopa kukhala mtsogoleri wa bungweli kudzera pa msonkhano waukulu omwe linachititsa. Poyankhula atawasankha pa mpandowo, Achikopa ati apititsa patsogolo nsanamira za bungweli. Thokoze kumwamba kuti lero lino membership ya EFM yapanga zinthu zapamwamba kwambiri pamene yayikaso maudindo osiyanasiyana anthu kuti asogolere bungweli. Nde ambuye atithandizire kuti pamene atisankha kuti tiyendese bungweli, myself as the president komanso ndi committee imene ili kumbuyo kwanga, we have to perform the duty yoti dziko la Malawi achinyamata ndi azimayi akhale empowered economically. Ndipo mmodzi wa oyang'anira ntchito za bungweli Abine Malata wati ndi wokondwa kuti anthu achita chisankhochi mwabata. Zisankhozi zayenda bwino kwambiri, maka ngati observer tayamikira kwambiri kuti bungwe la Economic Freedom Movement laganiza kuti litha kupanga elective conference zimene zimasowa mabungwe ochuluka Malawi muno, kotero kuti takondwera kuti apanga dongosolo teleri ndipo asankha maudindo zimene zikuonesa kuti akusatira zoyenera kuchita mu mayeresedwe amabungwe amene shapo. Akuluakulu pa chipatala cha Mponera apempha anthu akufuna kwabwino kuti awathandize ndi magetsi amphamvu ya dzuwa ndi cholinga chofuna kuthana ndi mavuto omwe akukumana nawo kamba kakuthimathima kwa magetsi. Mkulu wa chipatalachi a Owen Chipewa amalankhula izi pomwe gulu la amayi omwe ndi mbadwa za mboma la Dowa makamaka amapereka katundu osiyanasiyana pa chipatalachi. Achipewa ali kuthimathima kwa magetsi kukuchititsa kuti ogwira ntchito pamodzi ndi odwala azigwiritsa ntchito matochi ndi makendulo. Achipewa akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe. Osanga kwambiri chifukwa kuti izi zikuthandizira ifeyo ngati chipatala kuti ntchito zathu zipite patsogolo, komanso nkhani ngati za ukhondo zipite patsogolo. Mapeshenti athu kwambiri tikagoneka amasowa zinthu zambiri, mwachisanzo ufa, shuga, ngakhale mafuta ophikira kumene. So ndi chithandizo ichi chomwe chabwerachi ziyathandiza kwambiri odwala athu komanso oyang'anira. Ngati chipatala tikumana ndi mavuto osiyanasiyana, kuthokoza kwambiri kuboma chifukwa kuti amatipatsa zinthu zogwirira ntchito komanso zofunikira. Komabe pali mbali ina ndi ina yomwe anthu akufuna kwabwino akhoza kutithandizira ngati kupereka mphamvu za magetsi ngati za sola, komanso kuzothandizira ndi zipangizo zina zogwirira ntchito ngati zikolopa amene mabaketi kuti ukhondo upitirire patsogolo. Mmawu ake wapampando wa gulu la amayiwo Amagi Bandawe Mzunga ati anaganiza zochita izi pofuna kuchepetsa mavuto omwe odwala pa chipatalachi amakumana nawo. Takhala tikupereka kuzipatala zakudwa kuboma, takhala tikudzala mitengo malo osiyanasiyana. Then lero tinaganiza kuti tibwere tidzayendera zathu
kuno kukomera thandizo liti kudziwa kuti zovuta zimene anthu ukadwala limakhala zambiri komano kuti tabwera ifeyo lero loti thandizo lati padapatsa zokudya kuphatikizapo patikudziwa kuti zimene zizathandizira masiku 2-3 amene iwo nkuvutika kwawo atathandizike. Taona amene taonera pano anthu awawa ena ndoti aonekesiratu kuti akuchokera kutali kumamisikiti ndi kuti ndeife tinachina tikomera kuti tabweretsere mapakeji amene tabweretsa aja. Bishop Yohane Nyirenda wa Diocese ya Katolika ya Mzuzu wapempha Amalawi kuti aphunzire kudzidalira ponena kuti thandizo lomwe amalandira kuchoka kunja kwa dziko lino likunkana cheperachepera. Bishop Nyirenda ali mwachitsanzo tchalichi za Katolika zinkadalira kwambiri ndalama zochokera ku likulu lake koma tsopano zimadzidalira zokha popeza thandizoli linachepa. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Bishop Nyirenda anayankhula izi ku Mzuzu pamwambo osonkhanitsa ndalama zoti zikwane pafupifupi 150 million kwacha zomwe cholinga chake ndi kugulira nsembe galimoto komanso kuzapangisa mwambo wokumbukira chibalaliso cha mpingo chimene chakwana zaka 100. Bishop Nyirenda anati mu umodzi muli mphamvu posamangodalira thandizo lochoka kunja kwa dziko lino pofuna kupanga zinthu. Kotero iwo anati pomwe agwirana manja kuthandizirapo pa chilinganizo chawo zizathandizira kupititsa patsogolo kufalitsa uthenga wa Mulungu. Nthawi zambiri kudalira anthu ena mwina kumasonyeza kuti ngati tidakaliana koma tikafika pasazi yoti mwina zinthu zina tingathe kusakana tokha kapena kusonkha tokha ndi chizindikiro choti anthu tikukula ndipo tiyeni tikagwirana manja ndi chikhulupiriro kuti zonse zitha kuyenda mmene takozera. Mwambowu unayika pamodzi nthambi zosiyanasiyana za Diocese ya Mzuzu zomwe ndi kuphatikizirapo nthambi ya maphunziro ya umoyo CCJP ndi ena kuphatikizirapo ochita malonda makampani osiyanasiyana andale ndi anthu ena. Mlendo olemekezeka pa mwambowu Ajabi Muhango omwe ndi nduna yoona za mayendedwe omwe anapereka ndalama zokwana 10 million kwacha zothandizira ntchitoyi anayamikira mpingo wa Katolika pothandizira boma kupititsa patsogolo moyo wa anthu mdziko muno. Muhango anati ubale wa boma komanso mpingo wa Katolika mdziko muno wakhala wabwino kwambiri ndipo ukuyenera kulimbitsidwa. Tikamana kuti mpingo ukuyang'anira anthu mpingo wa Katolika makamaka umathandiza boma kwambiri chifukwa ali ndi zipatala ali masukulu ma university ma secondary ma primary onse zolinga chake tiwathandizire boma liziyenda bwino. Ife kuboma zimene timakondwera nazo chifukwa chake ukakhala kulizochitika za mpingo timosauti khale nawo. Mwambo wokumbukira chaka cha chibalalizo cha mpingo uzachitika pa 3 Oktoba pamutu woti mu umodzi mwa Khristu pofalitsa uthenga wa Ambuye. Tsikuli linayikidwa padera mchaka cha 1926 ndi Pope Pius wachi 11. Bungwe la Compassion International Malawi lati likufunika kufikira ana osochepera 50,000 kuchoka pa 29,000 omwe afikiridwa kale kudzera mu ndondomeko yopulumutsa anawa ku umphawi. Bungweli lalengeza izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pomwe linakonza mwambo wosangalalira ogwira ntchito ake komwe zinadziwikanso kuti ana okwana 498 apeza kale ntchito ndi maphunziro aluso lamanja. Clever Mwale ali ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la Compassion International Malawi lati ndi cholinga chake kupulumutsa ana ochuluka ku umphawi pomwe lati likufuna kugwira ntchito ndi mipingo yokwana 200 kuchoka pa mipingo 127 zomwe zithandize kufikira ana osachepera 50,000 pomafika mchaka cha 2030. Yemwe akugwirizira udindo wa wamkulu wa bungweli Timothy Zimba anati ntchito yawo ikubereka kale zipatso chifukwa bungweli limafikira anawa m'magawo onse a umoyo wabwino, uzimu angakhalenso zachuma. Pakadali pano alipo ana 498 amene ena mwa iwo 200 mwina about 250 also adusa kale makoleji ngati ativeta koma through informal education, formal training. Ena akupanga ni mawedala, ena ndamisiri osiyanasiyana ndipo ena ali ku college tikunena pano. Mmodzi mwa omwe adayamba nawo bungweli ku Malawi kuno, Lawrence Chiwaya, anati mavuto azamayendedwe komanso kusakhulupirika kwa mipingo ina ndi omwe amachulukira koma sizinawabwezeretse m'mbuyo pofuna kupulumutsa anawa ku umphawi. Macheche ena ali malo ofuta kufikirako, ali malo onena kuti ngakhale nthawi ya mvula sizimatha kukafikako ndi ntchito zathu zimakhala zovuta.
mavuto ena asakuza kaonena kuti machechena ang'ono kwambiri ndeti mapeza palevu yonena kuti mwina sangathe kupanga hando ntchito zimene ife Compassion timafunika apande. Wachiwiri kwa wapampando wa bodi ya bungweli a Douglas Kulaisi anati bungwe lawo lipitirira kugwira ntchito ndi boma ndi magulu okhudzidwa pofuna kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikufikira adani oyenera. Compassion International inabwera kuzagwira ntchito ndi boma tionetsetsa kuti tigwirizane ndi boma kukachita zinthu zomwe tikuna kupanga zomwe zikakhala ndi phindu kwa anthu akunja kwa anthu amene tikugwira nawo ntchito. Munkhani za masewero Mighty Wanderers yagonjetsa Mafco 3-0 pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre la Mulungu kuti ikhale yachitatu pa mndandanda wa matimu mu FDH Bank Premiership. Isaac Kaliati anagoletsa zigoli ziwiri ndipo Clement Nyondo anachinya chachitatu mu gawo lachiwiri. Mphunzitsi wa Wanderers Bob Mpinganjira anayamikira osewera awo pochilimika. Anali masewera abwino kwambiri kuyambirira komwe ngakhale sitinakhazikike bwinobwino especially first half. Timaonekabe kuti pena kumenya pang'ono pena kumenya so zimene sizinakhale zabwino kuti miyathu komano ndiyamikire kuti second half at least titayankhulana pa half time tinabwera ndi maganizo ena tinayamba kusewera zimene zatipangisa kuti zipeze zigoli zina mwansangansanga. Tinakatha kuchinya zigoli zambiri komano mpira ndimene makhalira tachinya zigoli zitatu tivomere 3 points ndinokondera kwambiri. Mphunzitsi wa Mafco Temwa Msuku wati masewero anawavuta pamene analandira penalty. Mana imene chabwera chigoli cha number 1 kunena kuti anyamata osokonekera ngakhale tinapitabe ku for recess koma zinaonekabe kuti anyamata ali down talimbikisabe. That's why ndanena kuti sinapange attack with intent nchifukwa kitapezeka onena kuti mwina tapangaso zigoli tapanga concede zigoli zichi. Sinapange attack with intent, sinali so aggressive tikamapita kutsogolo. That's why mwina game italephera kuti tibwereremo. Koma otherwise game inene kuti yasokonekera kwambiri the way mene penalty yabwerera. So ndisakambe zambiri tivomeze kuti feta gonja tibwerere tikakonze masewera amene akubwerawo mwina tikhalenso timu yabwino. Wanderers ndi yachitatu mu Premiership ndi mapointi 18 pamene Blue Eagles ikutsogola ndi mapointi 19 ndipo FCB Nyasa Big Bullets ndi yachiwiri ndi mapointi 19. Ndipo masewero a golf ambero a Royal omwe anachitika pa bwalo la Lilongwe Golf Club apeza ndalama zopitilira 80 million kwacha. Cholinga cha mpikisano ndi kupeza ndalama zothandizira mwambo wa chaka chino wa Umthetho omwe uchitike kuyambira pa August 5 mpaka pa 8 kuphirira Hora mboma la Mzimba. Inkosi ya makosi mbero 5 anayamikira makampani chifukwa cha thandizoli. Ndi chinthu chosangalatsa ndithu kuti tikutha kuphatikiza zinthu ziwiri zimene zizi masewera masuzo amenewa amene mwina kalelo amangooneka ngati kuti za anthu a business anthu amata corporate choncho koma pano tikuziphatikiza nokuzibweretsanso kuti zikhoza kulumikizikaso bwinonso nkhaniso chikhalire. Mlendo olemekezeka pamwambowo anali inkosi ya makosi Gomani 5 ndipo wayamikira makampani potenga nawo gawo mpikisanowo. Ndimafuna kuti tipange ubale wapamwamba kwambiri makamaka ku makampani akuluakulu komanso ana athu kunena kuti chizikhala chaka ndi chaka chino gofu tikabweranso azatithandizenso komabe kumapeto kwake sitikufuna kuti feri zingokhala kuti tikuwatengera zinthu iwowo komano ifenso nafenso tipange contribute. Mumuja munandimva ndikukamba za master plan imene takhazikitsa ya pahora yonena kuti timange muzi wa chikhalidwe pahora pacha china chilichonse chikhalepo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomiti yake. Sukulu za ukachenjede azivomereza kukweza fizi ndi 10% pa chaka. NRB kuyembekezeka kuyamba ntchito yopereka ziphaso zaunzika zapamakina a intaneti. Makra ayipempha kubwenza ganizo lovomereza kampani za Lamya kukweza mitengo ya mabandulo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Tabi Komangala Mwenifumbo.